channel Valisa. Kita akan membuat slime dan bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah foam, lempok, dan biji, dan bedak, dan pen. Sebentar. Aku ulang kembali ya. Pertama lempok, kedua Gatsby gel, ketiga foam, keempat bedak, kelima baby oil, keenam adalah glitter, yang ketujuh adalah pengundur. Oke. Yang alat-alat yang membutuhkan adalah wadah dan waduk. Wadah plastik. Pertama-tama kalian masukkan lempoknya sebentar. Tapi ikutan juga. Ya tante, soalnya saya benar-benar cinta sama Erin. Asal kalian tahu ya, kalau Kak Erik tuh pasti tolong aja macam. Kalau gua pasti gua bawa ke kantor polisi sekarang. Ini adik saya. Oke. And kita aduk sampai merata ya guys. Aku nggak mau pakai pewarna, mau warna putih aja ya. Kalian bisa pakai pewarna. Kenapa ketika dengan kalian? Saya manusia seperti ini. Ini semua gara-gara mantan kalian. Ini Baiknya, kalian tidak usah lumayan sudah merata. lepaskan saya. Lalu kita masukkan Gatsby gelnya. Kalian bisa juga nggak pakai, aku pakai aja. Udah rata. Hah? Satu jari aja. Sampai aduk. Terus kita aduk sampai merata. Aduk dan taruhkan bedak. Kalau sudah merata, satu tabur, jangan banyak-banyak, nanti bisa nggak jadi. Ini teh kontrakan punya saya nih. Dan besok Neng Lata teh udah habis kontrakan. Oke, kita aduk sampai rata. Kecuali Neng Lata teh mau tinggal dengan saya. Ini sudah rata. Terus kita tambahkan Kayaknya saya harus pulang kampung. foamnya. Foam aku pakai. Terserah kamu teh Neng Wida mau ngomong apa. Ya, terserah. Ya, aku pakai 3. Gimana? Kalau kamu teh nggak mau menikah dengan saya, sekarang juga angkat 4 ya, 4. sini, Neng. Gampang kan? Ada tuh. Kita aduk sampai rata lagi. Neng, Akang teh bercanda. Akang teh cuma bercanda biar Neng teh mau sama Akang. Cuma geretak atuh Neng, Akang nggak serius. Sampai rata ya, benar-benar rata. Jadi Ya sudah berhasil. Berarti cuma geretak. gas. Mau jadi gas. Nutrisari Leciti. Udah Cobain yang kekinian. Cobain Nutrisari Leciti. tambah baby oil. Lecinya berasa, tehnya juara. Nutrisari Leciti, kekinian banget. Kita aduk sampai rata. Jadi Supaya lebih mudah jadi pahlawan buat mama. Minum Milo School. aduk sampai rata. Panjangin rambut. Oke Jadi harus guys. dipotong. Formula Pro vitamin pentin menguatkan rambut tumbuh sampai ke ujung. Rambut Mundur. aja. Ayu dia. Kuat itu. Cantik. Oke, sampai gumpal ya. Langsung nggak mau dingin. Aduh. Ini tanpa gum. Saya dingin juga. Langsung krimnya benar di mulut. Cie, suka yang langsung juga. Oke, sampai gumpal. Kita enak juga. Sampai dia ini gumpal. Oh, ini gumpal.
teksturnya kayak Sprite nyatanya ini minuman jernih dengan rasa limun yang tambah nikmat. lagi. Sprite nyatanya Bentar. jernih. Cussons Baby Milk Ditambahkan. Fresh and Nourishing Lemon menjadikan kulit bayi terasa segar dan tetap sehat. Diperkaya dengan bahan alami. Baru, Cussons Baby kemasan ekonomis. Cussons Baby mendampingi sepenuh hati. Kita aduk sampai rata dan membersihkan tempatnya. Aku lupa guys. Ini sama jadi. Ini sudah. Tapi aku mau tambah biru oilnya aja karena masih lengket. Kalau adikku Tante-tantemu akan dia udah jadi tapi masih lengket. Tambah biru oilnya. Tapi Dalmi, Ayo. segar segar, menjaga Iji. tetap segar walau sedang berkeringat. Biru oilnya yang lengket. Udah. Jadi kita bersihkan tempatnya biar kinclong. Aku udah bersihkan tempat. Katalog IKEA 2017 gratis IKEA Alam Sutra. IKEA hidupkan rumah. Kecap ABC Sampai baru bersihkan. terbuat dari Tapi perasa sampai pertama saat kedelai ini pilihan. belum Hanya dengan perasa pertama untuk menghasilkan kecap yang kental dan hitam, bikin masakan jelas lebih kaya rasa. Kecap ABC, perasa pertama lebih kaya rasa. Di dunia yang semakin hingar-bingar, Coba coba katakan sebaliknya. cerita diri ini adikku karena belum Kali bisa. terbaik dunia. Jadilah tenang. Oke ya kameranya. Yuk cari tahu kesukaanmu di dunia petualangan. Nih, aduk. Temukan dan Ini kembangkan tambah juga ya. dengan Bonito. Kira-kira ini 1 sendok Dan hebatmu. makan. 1 sendok teh atau setengah sendok makan. Membersihkan bergelombang, membersihkan kesela gigi, membersihkan lidah dengan optimal. Oke Kebersihan kuat, mantap guys, digenggam. aku Baru, udah sikat gigi Pepsodent Triple Clean. membersihkan tempatnya. Ih, kelengket. Nyaku. Tidak apa-apa lah. Kopi Gope. Ini aku. Banyak rasa. Adikku udah siap. Maaf, aku tersenggol. Maaf ya aku tersenggol. Ini adikku nggak lengket ya guys. Kecil. Ih, aduk lagi. Apa? Aku menjadi tapi aku itu punya jadi, tapi belum aku tempat dan lengket juga. Tadi sih belum aku tempat. Kalau malah pacaran. Tak, nih kamu jawab apa? Gue tahu lu suka Waratna. Ya terus? Lu jauh-jauh dari dia. Sekarang culas ya. Apa bedanya warna Mila? Gue culas di mananya? Ini aku sudah. Aku tambahkan. Aku sih kalau nggak lengket aku tambah bedak biar nggak lengket. Biasanya orang pakai baju awal, aku pakai bedak biar cepat. Sudah berusaha. Dan Rokna memang banyak membantu dia. Udah jadi tapi agak lengket sedikit. Tambah baju awal aja. Udah cepet. Tapi kamu bisa mendapatkan Aku mau bedak campur baby oil biar cepat. Tapi akhirnya Tapi kamu baby tega oil lebih kalau dia lebih dirayu lagi sama Mila. daripada bedak. Aduk sampai rata sampai dia Kamu mengalah. nggak lengket. Dan aku udah Mama nggak ngerti. lengket. Aku mau Selama tambah ini Mama banyak minta Ular sama aja, kamu dan kamu banyak biar memberi sama Mama. cepet. Ini terlalu lembut, aku nggak suka. Ups, kebanyakan lagi guys. Aryo, Kadang ya Allah.
Oke, aku udah jadi guys. Oke, aku udah jadi juga. Api banyak. Ini aku nggak lengkap lagi. Gara-gara lulur. Oke, solusinya ada lulur. Oke. Oke guys. Karena kalah di kota. Ini punya aku udah jadi. Sebentar lagi kita akan membuat slime challenge ya guys. Ini teksturnya kayak foam gitu, kayak foam gitu. Mau bersih, teng mau bersih. Ini juga maaf ya guys, adikku disenggolnya. Ini juga stretching, and ini portable banget, kayak sama sekali di mana-mana. Oke, aku nggak lengket. Enak ini banyak, aku bersihkan tempatnya. Hai guys, beda banget dengan tekstur yang tadi. Lebih lembut, dan ini lembut juga kayak foam. Oke, setelah ini aku akan membuat foaming slime tanpa foam. And aku nggak bisa karena sabun hilang. Oke, punya adikku ini lembut banget daripada aku, and nggak lengket. Adikku kalau lengket, oh ya guys, aku hampir lupa. Oh, ini nggak lengket lagi. Oke guys, aku hampir lupa. Aku ingin memakai glitter. Glitter warna abu-abu. Abu-abu. Ini warnanya, kami suka warnanya bercampur warna pink. Aku mau cabut. Aku mau campur semua warna. Aku mau campur aku suka. Ini kira-kira paling banyak emas. Kamu pasti nggak diabut kan? Ya. Ini aku tinggalkan aku pencet. Glitter guys. Tanda tangan dosen aku. It's so Ya, walaupun memang baru satu, stretchy. aku happy banget. Aku sebarin ke semua sosial media. Dan kamu masih ngutang aku. Ini udah Saya masih ada bab 2, berwarna. bab 3, bab 4, bab 5. Ini cantik banget. Kayak ada kayu pasir dalamnya. Aku geli. Itu kena Tapi geli. Kalau biasa pakai Kalau bisa, luar tuh emang geli. kita Kita jauh-jauh nih dari daging kambing. Ya. Oke guys, jangan kalian sangka pakai luar itu nggak bagus. Pakai luar tuh lebih bagus daripada luar. Lulur. And menurut aku sih gitu, lulur lebih bagus dan lebih cepat. Dan ini setelah ini bunyi karena maaf ya, TV ku deras banget bunyinya. Terbanglah cinta. Katakan rindu padanya. Nah, Kamu suka banget menunduk. oke guys, punya adikku dia merasa masih lengket. Sekali kita ngomong. Aku tambah telur Ayuda. Udah lengket. Ini nggak lengket lagi. Belum. Kamu bagai matahari dan aku And adalah ini- bulannya. And jangan lupa subscribe, komen di bawah. And jangan lupa like video ini ya. Bye Aku lebih baik bye. nyesel karena aku